أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أمبر سلمو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نلو تلصنا بي أنا كلنا رسول عليه الصلاة والسلام أي duwawu mu ɲini an fɛ an bɛna kuma duwawu min kan bi n badenw o le ye duwawu belebele ye duwawu barikama ye duwawu min ni silama ka kan k'a fɔ a ka selijita kɔfɛ a ka seniya kɔfɛ i bɛ n'i yɛrɛ seniyana i bɛ o duwawu de kalan o duwawu o ye mun ye ashhadu an la ilaha illallah وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين بدو نيدو بلي dɔw bɛna f'i ɲɛna k'a fɔ jagoya tɛ tiɲɛ de nka lɔnnikɛlaw y'a sabati ni mɔgɔ min dumela ni duwawu nin kan wallahi i bɛ fatu waati min na o b'a sɔrɔ k'a fɔ ile ni Alahu Taala cɛ ka ɲi sabu duwawu nin kɔnɔ wa kɛlima b'a kɔnɔ k'i ya tawhidu k'o kulakulaya Alahu Taala ye duwawu nin kɔnɔ ka tubi ɲini o b'a kɔnɔ duwawu nin kɔnɔ seniya b'a kɔnɔ duwawu nin kɔnɔ Ala ye labanko ɲuman d'i ma k'i kɛ jɔn ɲumanw cɛma o bɛ duwawu nin kɔnɔ an ko a kɔrɔ n bɛ sariya k'a fɔ tigi tɛ yen fɔ Ala ani n bɛ sariya k'a fɔ rasuliba ni alayhi salatu wa salam Alahu Taala ka jɔn de Alahu Taala ka jɔn de wa Alahu Taala ka ciden de bɛ o le ye tawhidu ye i bɛ nin seereya de lalɔ i ka seliji bɛɛ kɔfɛ k'a kulakulaya k'a fɔ e lanin tɛ tigi gbɛrɛ la fɔ Alahu Taala wa e fana tɛna foyi k'a fɔ Alahu Taala ka kelemanteya ma nka i fana lanin b'a la k'a fɔ rasuliba ni alayhi salatu wa salam Alahu Taala ka jɔn de a ka danfɛn de wa Alahu Taala a ka ciden de a duwawu kun filanan Allahumma yan tigi Ala ij'alni min at-tawwabina i ye ne kɛ tubijɔnw cɛma mɔgɔ min n'o ye kojugu kɛ o bɛ se kɔ ka tubi ka na ile Alahu Taala ma waj'alni min al-mutatahhirina i ye ne kɛ mɔgɔw cɛma i ka mun ka seniya minɛ mun ka seliji ta n'o ka jɛnɛba ko n'o ka tɛyamamu kɛ ile Alahu Taala b'o ka seniya minɛ i ye ne kɛ o cɛma waj'alni min ibadika salihin Ala i ye ne kɛ i ka jɔn senimaw i ka jɔn ɲumanw cɛma i jɛna mun ka baara ma i ye mun kɛ jɔn senimaw ye i ye mun kɛ jɔn ɲumanw ye Ala i ye ne yɛrɛ fana bila o cɛma wallahi lɔnnikɛlaw y'a sabati mɔgɔ mɔgɔ n'i dumela ni duwawu nin kan i ka selijitaw kɔfɛ i ka seniyaw kɔfɛ wallahi k'i bɛ sa tumana min na o b'a sɔrɔ i tubini bɛ ka bɔ Ala kuta ko bɛɛ lajɛlen na wa i seniyani fana bɛ taa Alahu Taala sɔrɔ i fana Alahu Taala bi i wuli jamakuru cɛma mun ye a ka jɔn ɲumanw ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Ala ma nɔgɔla an ye